Yavuz, bir şey yapmamız lazım. Sakin ol Dragan, hiçbir yere kaçamaz. Nasıl yani? Kahretsin. Arkadaşlar seni alacaktır Dragan. Biraz gecikeceğim ben. Gelince anlatacağım. Elinizi güçlendirecek bir fırsat. Sadece dediğimi yapın. Biraz gecikeceğim ben. Ya Dragan, nasıl manzara, güzel mi? Bak güzel şey. Daha önünde uzun yıllar var. Beynini dağıtmamı istemiyorsan hemen konuş. Senin gibi aşağılık bir teröristten korkacağımı mı sandın sen? Ne yaparsan yap. Üstünü arayın şunun. Efe, sen burada Sadık'la kal. Beyler yürüyün. Pişman olacaksın Yavuz. Seni bu yaptığına pişman edeceğim. O pis nefesini yorma. Senin tıktıkları yerde lazım olacak. Hayatının en büyük hatasını yapıyorsun. En büyüğünü. Seninle işim bitmedi. Ziyaretine geleceğim. Sana ülkemden uzak dur demiştim. Avcı. Kardeşim. Huzur içinde yatabilirsin. Üstü temiz. Kayıtlar nerede? O kayıtlar sayesinde artık sadece 2 seçeneğin var Thomas. Ya hapislerde çürüyüp adalete hesap vereceksin ya da geberip gideceksin. Ama eğer ilkini tercih edersen elini biraz çabuk tutmanı öneririm. Ne diyorsun sen? İşte bunu diyorum.
Sana seçimini yap demiştim. Sen ölmeyi seçtin. O zaman seni de yanımda götürürüm, merak etme. Komutanım bu adamları indiriyoruz ama Avrupa ile diplomatik bir sorun çıkmasın. Avcı kızın başına bir şey gelsin, sıkıntının kralını çıkaracağım ben. Kayıt hala bizim elimizdeyse delil niteliğinde o. Hiçbir şey yapamazlar. Eyleme bakın siz. Temiz komutan. Bir hainin daha defterini dürdük. Çok şükür. Kopuk. Kopuk. Kopuk evladım. Koptun yine. Sizin aileme yaşattıklarının misliyle yaşamasını isterdim usta. Ama olsun, buna da şükür. Buna da şükür. Türk adaletinin önünde hepsinin hesabını verecek. İçin rahat olsun. Sonunda hak ettiğini buldu. Yaptığı onca pislikten sonra az bile. Nasıl başardın Yavuz? Yoksa Dragan'ın buraya geleceğini biliyor muydun? Tabii ki hayır. Dragan'ı yakalamak uğruna bile olsa seni tehlikeye atmam. Yine intikam hırsıyla gidip Linda'yı aldın. Hiç durmayacaksın değil mi? Sevdiklerime zarar vermeye devam ettikleri sürece durmayacağım. Sıkıldım artık. Dragan Linda'yı istediğinde niye verdin? Dragan'ı yakalamak için zaman kazanmamız gerekiyordu. Dragan gelmeseydi Yavuz, Linda'yı öldürecek miydin? Savcı hanım, iyisiniz değil mi? İyiyim, teşekkürler. Sizi hastaneye götüreceğiz. Tamam. Ben de geleyim. Yok, Yavuz gerek yok, sağ ol. Kendine iyi bak. Desteğe git. At silahını! At silahını Thomas! Bırak lan kızı! Bırak, delik deşik ederim seni! Avrupa'nın ortasında cinayet işlemekten başka bir şey değil yaptınız. Bırak lan kızı! Mücahit tamam, sakin ol. Hiçbir şey yapamaz. Öyle bir yaparım ki. Bırakın gideyim. Yoksa kız gözünüzün önünde ölür. Bana dokunamazsınız. Ben sıradan bir iş adamıyım. Geri zekalı konuşma. Ses kayıtları elimizde. Yakında bütün dünya senin pislik bir terörist olduğunu öğrenecek. Şimdi biraz akıllıysan efendi teslim ol, kızı bırak. Yoksa senin kemiklerini etlerinden ayırırım. Asla. Ya giderim ya ikimiz de ölürüz. Karar sizin. Komutanım. Gel. Komutanım, önemli bir durum var. Ne oldu? Dragan Ratkoviç denen terörist. Yakalanmış komutanım. Ne diyorsun? Nerede? Nasıl yakalanmış? Savcı Derya Hanım'ın evine girmiş. Ama başaramamış. Ekiplerimiz kıskıvrak yakalamış. Savcı Derya'nın evine mi girmiş? Sağ ol. Efendim? Derya iyi misin? Operasyonu bırakıp gelemiyorum. Ama duyduklarım doğru umarım.
Doğru Erdem albayım. O adi herifi yakaladık sonunda. Çok şükür. Sen iyi misin? Senin evinde ne işi varmış bu herifin? Yavuz yanımdaydı. Onun peşinden gelmiş. Güpegündüz nasıl gider İstanbul'un göbeğindeki bir eve? Hem de bir savcının evine. Önceden her şeyi planlamış. Bütün mahalleyi kontrol altına almış. Ne istiyormuş peki? Linda'yı. Nasıl yani? Nasılsa öğreneceksiniz. Saklamanın anlamı yok. Bana olanlardan sonra Yavuz Linda'yı almış. Sonra Dragan gelince onunla pazarlık yaptı. Yavuz Linda'yı teslim etti. Çünkü Dragan'ı yakalatmak için zamana ihtiyacı vardı. Anladım. Neyse. Sonuçta yakalandı ya. Sonrasına bakarız. Aynen öyle. Hepimize çok geçmiş olsun. Sağ olun Erdem albayım. Linda istihbarattaydı. Yavuz'la ne işi olabilir ki? Thomas Efendi, şansını fazla zorlamaya başladın. Kız yaşasın istiyorsanız bırakın gideyim. Lan nereye gidiyorsun? Avucumuzun içindesin. Elimizde kayıtlar var. Senin sonun olacak. Bana başka bir çare bırakmadınız. Veda et arkadaşlarına. Asla! Kurtarım adam kaçıyor. Komutanım dur. Dur yapma. Çok ses çıkarttık zaten. Yürü. İyi misin avcı kız? İyiyim iyiyim. Teşekkür ederim. Komutanım otele girip bulalım mı? Ses kayıtları bizde değil mi? Evet bizde. Yangın dolabına sakladım. Tamam, o zaman Thomas da bizde demektir. Ben gidip alayım hemen. İyi de o. Sen de eylemle git. Emredersiniz komutanım. Komutanım ne yapacağız? Ortalık çok karıştı. Ben bir Erdem komutanı arayayım. Ateş ne durumdasınız? Sadık'ı alabildiniz mi? Sadık'ı aldık komutanım. Ama yanındakilerle çatışmak zorunda kaldık. Risk almışsınız. Sessiz halletmeniz daha iyi olurdu. Eylemi aldılar komutanım. Çatışmak zorunda kaldık. Ama başaramadılar eylemi. İyi bari. Sadık'ın buluştuğu adam kimmiş? Thomas diye bir adam komutanım. Avrupa'daki temsilcisi. Sözde kuracakları devleti desteklesin ve bizim devletimiz aleyhinde propagandalar üretsin diye tuttukları bir adam komutanım. Paralı sürüngenlerden biri yani. Aynen öyle. O da öldü mü? Adamları evet. Kendisi hayır komutanım. Ama yaralı. Fazla dayanamaz. Ses kaydı elimizde komutanım. Sadık'la konuştukları her şeyi kaydettik. Güzel. O ses kaydı bize yeter. İstihbarat ses kaydını servis ettiğinde o Thomas denen sürüngeni saklandığı delikte bulurlar. Aynen öyle komutanım. Hepsini bir bir avlıyoruz Ateş. Burada size güzel bir haberim daha olacak. Şimdi orayı temizleyip Sadık'ı da alıp buraya dönün. Emredersiniz komutanım. Dönüyoruz beyler. Şu sahada artık deliğine tıkalım. Başıboş kalmasın. Aynen. Eylem, sen burayı temizletebilir misin? Denerim. Halledersin sen. Halledersin. Dragan'ın da sağ kolunu aldık ya sonunda. Kellesini de alırsak benden mutlusu yok aga. Döndüğümüzde Erdem komutanın bize güzel bir haberi varmış. Dragan yakalanmış olsa ya. O zaman bizim bayramımız olur. Onu biz alacağız aga. Söz verdik. Kimseye bırakmam onu. Hallettim. Gidebiliriz. Sen var ya, istihbaratçıların hasısın. Aslan dayı oğlu. Sağ ol dayı oğlum. O zaman hadi dönelim beyler. Hey ya gidelim memleketimize, yemin ediyorum çok özledim ya. Burası nedir böyle aga? Havası hava değil, suyu su değil. Hadi abicim gidelim biz. Hoş ver. Buyurun Linda Hanım. Güvenli mi burası? Kimse bilmiyor değil mi burayı?
Güvenli efendim, merak etmeyin. Bana merak etmeyin falan deme. Güvenli diye diye burnumu pislikten çıkaramadınız. O Yavuz denen psikopat her yerde geldi buldu beni. Of Dragan ya. Tamam çıkın. Hadi çıkın. Buyurun efendim. Sesini duymak güzelliğinde. Az kalsın seni de kaybediyordum. Teşekkür ederim. Dragan'ın planı işe yaradı ama ona ulaşamıyorum. Ha bu arada seni de kaybediyordum derken bir terslik yoktur umarım. Dragan ve Sadık. İkisi de yakalandı. Bu hiç iyi olmamış. Üstelik Thomas'ın da yakalanması an meselesi. İstihbaratları bir ses kaydı sızdırmış. Örgüte hizmet edeceğine dair delilleri var artık. Bu arada ben de isminizi vermek zorunda kaldım. Yani artık kimliğinizi biliyorlar. Güzel. Sen yapman gerekeni yapmışsın. Peki bize dört yandan saldırıyorlar ve bu saldırılarda başarıya da ulaşıyorlar. Ne yapacağız yani böyle elimiz kolumuz bağlı duracak mıyız? Hayır, tabii ki yapacağımız şey belli. Bu durumu lehimize çevireceğiz. Nasıl yani? Unutma, yakalanan kişi Dragan değil, El Muğdar. O bizim bütün dünyaya başbakan diye pazarladığımız bir adam artık. Hemen bu haberi dünyaya yayacağız. Madem büyük bir savaş istiyoruz, bu savaş için bütün radikal, etnik ve ideolojik terör örgütlerini bir araya getireceğiz. Bizim için büyük bir fırsat. Anladım efendim. Elimden ne geliyorsa yaparım. Ben gerekli ayarlamaları yaptım. Hemen gidip bütün örgüt sorumlularıyla görüşeceksin. Hepsini aynı çatı altında toplarsak, işte o zaman bizi kimse yıkamaz. Tabii ki efendim, seve seve. Bu arada peki Türklere karşılık vermeyecek miyiz efendim? En iyi adamlarımızı aldılar. Sessiz kalmasak daha iyi değil mi? Sessiz kalmaktan kim bahsetti? Düğmeye basıldı bileliğinde. Dragan'ın alınması ihtimalini hiç düşünmedik mi zannediyorsun? Bizzat Dragan'ın kendisi yaptı bu planı. Ortalık biraz kanlanacak anlayacağım. Merakla takip edeceğim efendim. Saat kaç? Hey! Dışarıdaki! Saat kaç? Beni burada tutamazsınız. Ben devlet başkanıyım. El Muğdar'ım ben. Bunun bedelini ödeyeceksiniz. Hissediyorum. Az kaldı. Çok az kaldı hissediyorum. Tamam. Anlaşıldı. Seninkiler Avrupa'da Dragan'ı sağ koluna almış.
Sadık. Aslanlarım benim. Komutanım biz de burada yılanın başını yakaladık. Gerçi o yılanın başını etseydik daha iyiydi de. Adalete hesap verecek. Sadık'tan da o Dragan denen kansızdan da alacağımız çok bilgi var. Sağlam bir çapraz sorguyla ikisini de bir güzel çözeriz evelallah. Aynen öyle usta. Linda'dan da alacağımızı aldık. Bir gelişme var mı Kopuk? Şu Drabbako denen adam hakkında. Yok maalesef komutanım. Adam bildiğin hayalet. Tek kare fotoğraf bile yok adamla ilgili. Usta 1000 yıllık aile diyorlar. Ben bu nasıl oluyor aklım almıyor. Akıl almayacak bir şey yok Kopuk. Oyunu kuralına göre oynuyor. Tedbirli davranıyor. Göze batan çivi çekici yer. Dragan'ın sonunu gördün işte. Haklısın usta. Linda'nın elinde olmasına Derya ne tepki verdi? Şaşırmadı bile. Benden ümidi kesti usta. Onun gözünde iflah almam artık. Bir şey anlamadı değil mi? Yok. Hala kafama göre hareket ettiğimi sanıyor. Erdem komutan geldi. Hayırdır inşallah. Olay sırasında Derya'nın yanında olduğunu öğrendiyse onun için gelmiştir. Ben bir bakayım. Komutanım. Yavuz, Hoş geldiniz. geçmiş olsun Yavuz. Derya'nın yanındaymışsın o aşağılık yakalanmadan önce. Beraberdik evet. Çok zor saatler geçirdik. Ama o aşağılık hak ettiği yere gitti. Elinize sağlık. Gel oturalım komutanım. Gel. Gel komutanım. Çay var taze içer misin? Olur. Yalnız mıyız? Sorma komutanım. Bütün işler bana kaldı bugün. Bugün bütün işler sana kalmış gibi. Dragan'ın yakalanmasında da emeğin büyükmüş. Tebrik ederim. Vatanıma hizmet edebilmem için bir fırsattı komutanım. Ben bir şey yapmadım. Esas aslan payı polislerimizin. Terörle mücadele ekiplerinin. Öyle tabii. Ama Dragan sen varsın diye eve girmiş. Linda sendeymiş. Linda'yı istihbarata teslim ettik oğlum biz. Sende ne işi vardı? Eylemle konuştum mu? Sana hiç babamdan bahsetmiş miydim? Edebiyat öğretmeniydi bizim rahmetli. Ortaokulda benim de hocamdı. Hep kırık verirdi. Diğer öğrenciler oğluna torpil geçiyor sanmasın diye. Normalde iyi miydi notlar? Yok. O yaşlarda haylazlık biraz. Rahmetli haklıymış. İyi de insan oğluna da kırık vermez ya. Tam bir eski topraktı bizim rahmetli. Evde yemek yerken bile takım elbisesini, kravatını çıkarmazdı. Disiplinli, çok sertti. Ama bizi çok severdi. Bir de bir huyu vardı bizim rahmetlinin. Biz kardeşimle ne zaman bir haylazlık yapmaya kalksak, ne zaman gizli kapaklı bir iş çevirmeye kalksak, daha başlamadan anlardı.
gün dayanamayıp sormuştum. Baba, nasıl anlıyorsun demiştim. Sana bir şey söylemedik. Nasıl bildin demiştim. Söylemediniz ama daha beterini yaptınız demişti. Ne yaptık baba diye sormuştum. Gizlemeye çalıştınız demişti. Sen de benim evladımsın Yavuz. Eğer bir şey gizlersen anlarım. Neyi neden gizlediğini de anlarım Yavuz. O yüzden sorgulamıyorum. Çünkü niyetini biliyorum. Yani nasıl bir vatansever olduğunu biliyorum. Gerektiğinde gerçekleri söyleyeceğini de biliyorum. Ama bu süreçte başın belaya girerse bize, silah arkadaşlarına, komutanına haber vermene dair senden bir söz istiyorum. Tek başına olacağım diye kendini öldürtmene izin vermem Yavuz. Ben artık bu timden kimseyi kaybedemem. Sakın bana bu timden olmadığını falan da söyleme. Biz ezbere yemin etmedik. Kalpten yemin ettik. Kağıtlar ne yazar ne yazmaz bilmem. Ama alnımızda yazanı söyleyeyim. Biz bir timiz, ya beraberiz ya hiçiz. Yavuz. Yavuz, sen hala kardeşlerinin komutanısın. Şimdi bana söz ver. Söz ver ki canını tehlikeye atacağın zaman biz de canımızı sana siper edelim. Sizin gibi bir komutanım olduğu için o kadar şanslıyım ki. Söz komutanım, söz. Neyse hadi bana müsaade. Daha bizimkilere güzel haberi vereceğim. Ha. Dikkat et kendine. Tamircilik şakaya gelmez. Zor iştir. Geçmiş olsun arkadaşlar. Sağ ol. Tekrar hepinizi tebrik ediyorum. Güzel bir iş başardınız. Oturun. Sadık'ı buluşma noktasına teslim ettik Erdem albayım. İblislerin defterlerini bir bir dürüyoruz komutanım. Aynen öyle Mücahit. Aynen öyle. Komutanım, bize güzel bir haberiniz vardı. Konu Dragan'la ilgili arkadaşlar. Dragan Ratkoviç denen o aşağılık terörist artık elimizde. Bu sabah saatlerinde İstanbul'da yapılan bir operasyon sonucu yakalandı. Gerçekten mi komutanım? Ama ben bunu söylemiştim. Yemin ederim söyledim ben bunu çatıda. Allah'a şükürler olsun. Çok şükür bir hayinden daha kurtulduk komutanım. Keşke biz de olsaydık be komutanım. Keşke biz de olsaydık ya. Biliyorum. Sizler de bu operasyonun içerisinde olmak isterdiniz. Ama esas olan sonuç. Esas olan o Dragan denen aşağılığın şu an ait olduğu yerde olması. Peki nasıl yakalanmış? Nerede yakalanmış Erdem albayım? Derya'nın evini basmış. Yavuz da oradayken. Tabii Yavuz bunu biraz oyalamış. Zaman kazanmış. Sonra da ekiplere haber uçurmuş. Aslan komutanım be. Biz yoksak da Yavuz komutanım varmış. Vallahi şimdi içim biraz soğudu. Ne istiyormuş peki bu adam komutanım? Yani Yavuz komutanım mı almak istemiş? Ya beyler, ben size en başından beri söylüyorum. Yavuz komutanımda bir haller var diyorum. Yavuz komutanım sıradan bir tamirciyse ben de Keşanlı değilim diyorum bak. Uçtun gene Keşanlı, uçtun. Sorularınızı bir kenara bırakın arkadaşlar. Nedeni nasıl önemli değil. Dragan artık elimizde. Önemli olan bu.
Evet. Hepimize büyük acılar yaşattı. Ama sevdiklerimize bir söz verdik. Onu adalete teslim edeceğimize dair bir yemin etmiştik. Bizzat o operasyonun içinde, orada biz olmasak da aslanlar gibi polisimiz vardı orada. Yavuz vardı. O yüzden sözümüzü tuttuk. Şimdi hepinizin gönlü ferah olsun artık. Bugün sizin için yorucu bir gün oldu. Şimdi gidip dinlenin arkadaşlar. Emredersiniz komutanım. Erdem albayım, ben de Thomas'la ilgili son durumu takip edeyim. Tamamdır Eylem. Yavuz, Eylem nasılsın? Haberleri aldın mı? aldım. Tebrikler, hepimize geçmiş olsun. Avcının intikamını aldık Eylem. Kardeşim huzur içinde uyusun artık. Evet. Nasıl başardın peki? Nasıl oyaladın Dragan'ı? Linda'yı vermek zorunda kaldım. Ama ondan alacağımız her şeyi almıştık zaten. Henüz hapishaneye sevk edilmemiş. Ben sorgu için tutuldukları yeri öğreneceğim. Sadık'ın da Dragan'ın da sorgulanması lazım. Ben de bununla ilgili bir şey isteyecektim senden. Biliyorum Dragan'ın sorgusuna girmem zor. Ama bir şeyler ayarlayabilirsin belki. Ondan soracağım çok hesabım var. Evet Yavuz, ama bu çok zor. Eylem, bu senden son isteğim. Bir şansımızı deneyelim en azından. Tamam ama söz vermiyorum. En son götürülürken o yüzündeki aşağılık ifade gitmiyor gözümün önünden. Sanki bir planları daha var gibiydi. Karşılık vermek, misilleme yapmak isteyebilirler. Sözde başkanlarını indirdik sonuçta. Gelsinler. Ellerinde ne varsa gelsinler. Biz ne zaman yıkıldık ki bugün yıkılalım? Aynen öyle. Tamam, benden haber bekle o zaman. Tamam. Beylerin artık! Çek sola! Kimse kıpırdamasın! Çabuk! Çek sola! Çek sola! Çek de dur! Çabuk! Dur dur! Hadi! Çabuk! Bu otobüs niye duruyor böyle? Bir arızası mı var? Bir kontrol edelim istersen. Çek sola. Sen kal. Ben bir kontrol edeyim.
Tamam. Tüm birimlerin dikkatine. Acil olarak Sivya çıkmazındaki arayola takviye ekibi gönderin. Bugün burada yaşananlardan Türk devleti sorumlu olacaktır. Şu anda esir tutulan devlet başkanımız El Mudar derhal serbest bırakılmalı. Aksi takdirde bunun gibi daha birçok eylem metropollerinizde gerçekleşecektir. Bunu herkes böyle bilsin. Artık güvende değilsiniz. Yolun sonuna gelmiş bulunmaktasınız. İşe gitmek için bindiğiniz otobüste bile güvende değilsiniz. Son durağa geldiniz artık. Aksi takdirde bunun gibi daha birçok eylem metropollerinizde gerçekleşecektir. Artık güvende değilsiniz. İşe gitmek için bile bindiğiniz otobüste güvende değilsiniz. Aklından bile geçirme. Çok tehlikeli. Yakalanırsan ölürsün. Esas burada kalırsak ölürüz. Dışarı çıkabilirsem yardım isterim. Polise haber veririm. Gelir indirirler. Yapma, ne olur yapma. Kıvray! Dur! Dur, gebertirim! At silahı, teslim ol! Geç şöyle! At silahını! Yoksa kadın ölür! Silahını at! Ben buradan bu otobüste ayrılacağım. Arkamdan kimse takip etmeyecek. At silahını! Tamam. Tamam. Tamam, sakin ol. Sakin. Büyük salaklık yaptı. Malum yere acil ambulans. Çatışma çıktı. Tekrar ediyorum, çatışma çıktı. Çok sayıda yaralı var. Acil ambulans gönderin. Bir ağrınız var mı Derya Hanım? Yok, gayet iyiyim. Bir ağrınız sızınız olursa lütfen bana haber verin. Sesini açar mısınız? Sıhhiye mevkii çıkışında hareket halindeki bir otobüste silahlı terörist tarafından eylem gerçekleştirildi. Halk otobüsünde bulunan yolcuları rehin alan teröristin bu anları bir yolcunun sosyal medya hesabından yayınlandı. Saldırının El Mudar'ın yakalanması üzerine misilleme amaçlı yapıldığı öğrenildi. Saldırının meydana geldiği noktada yol kontrolü yapan trafik polisleri teröristi fark ederek müdahale etti. Çıkan çatışma sonucu terörist etkisiz hale getirildi. Olay yerine ambulanslar gelirken çok sayıda yaralı olduğu öğrenildi. Ölü sayısı ile ilgili henüz net bir bilgi elimize ulaşmadı. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Derya Hanım ne yapıyorsunuz? Kalkmam lazım. Olmaz Derya Hanım, kalkamazsınız. Ülkemize masum insanları öldürüyorlar doktor bey. Ben bir cumhuriyet savcısıyım. Elim kolum bağlı oturamam. Ama Derya Hanım henüz ayakta durabilecek kadar iyileşmediniz. İyileşmeme gerek yok.
Haberler çok kötü. Kopuk hayırdır, ne oldu? Biri İstanbul'da belediye otobüsüne saldırmış. Tüm haberlerde var. İstanbul bugün alçak bir terör saldırısıyla sarsıldı. Gözü dönmüş terörist halk otobüsünde güpegündüz katliam yapmaya çalıştı. Silahlı terörist İstanbul'un göbeğinde halk otobüsüne saldırdı. Halk otobüsündeki yolcuları rehin alan silahlı teröristin bu anları bir yolcunun sosyal medya hesabından yayınlandı. Saldırının Elmuğdar'ın yakalanması üzerine misilleme amaçlı yapıldığı öğrenildi. Olay yerine yakın bir noktada devreye gezen polis ekipleri saldırganı fark ederek anında saldırgana müdahale etti. Terörist yaylım ateşiyle sivil vatandaşların üzerine ateş açtı. Çıkan çatışma sonucunda terörist etkisiz hale getirildi. Olay yerine ambulanslar gelirken çok sayıda yaralı olduğu öğrenildi. Misilleme yapmaya başladılar. Usta bir sürü şehidimiz, yaralımız olabilir. Bir şey yapalım. Lütfen bizden ayrılın. Ben sosyal medyaya düşen videoyu da izledim. Açık açık Elmuğdar'ı istiyoruz yoksa durmayacağız diyor. Aklınca saldırıların devamı için fitili ateşliyor. Allah'tan kaçamamış usta. Orada gebertmiş polis Şahin'i. Öncelikle hedefi kendini kurtarmak değilmiş zaten belli. Dragan'ı aldık ya. Kendilerince propaganda yapıyorlar. Halkı korkutup devlete diz çöktürmeye çalışıyor. Zavallılar. Bu tehditle Dragan'ı teslim edeceğimizi sanıyorlar. Ne yapacağız peki? Ya başka saldırı olursa? Diğer saldırıları nasıl öğreneceğiz? Elimizdekilerin gırtlağına çökeceğiz. Dragan'ın yakalanırsam diye daha önceden yaptığı plana benziyor. Sıradaki saldırıyı da mutlaka biliyordur. Aynen öyle usta. Sadık denen adamı ya da o Dragan'ı ne yapıp edip konuşturmamız lazım. Aga bu Dragan yakalandı iyi güzeldi. Biz nasıl orada olamadık? Yanarım da ona yanarım ya. Vallahi billahi. İyi de abicim biz de operasyondaydık işte. Sadık'ı yakaladık ne güzel değil mi? Yani orası öyle de. Bari nerede tutuluyorsa gidip bir suratına tükürseydik. Beyler, istihbarattan şimdi haber geldi. Thomas'ı yakalamışlar. Kaçarken bir araba mezarlığı gibi bir yere sığınmış. Bizimkiler bulduğunda da tir tir titriyormuş. Hani bize çatıda zırvaladı ya, yok ben iş adamıyım, yok bilmem neyim diye. Bizimkilere de aynısını yapmış. Oh çok şükür. Thomas da gitti. Bugün iyi iş çıkardık yalnız komutanım. Biz dürüm yaptık, istihbarat paketledi yani. Ha? Aynen öyle dayıoğlu. Komutanım, Erdem komutanım acil sizi çağırıyor. Haberlerle ilgili. Tamam aslanım, git geliyoruz biz. Emredersiniz komutanım. Hadi. Komutanım. Gelin beyler gelin. Gelin oturun. İstanbul bugün alçak bir terör saldırısıyla sarsıldı. Gözü dönmüş bir terörist halk otobüsünde güpegündüz katliam yapmaya çalıştı. Trafik polislerinin saldırganı fark etmesi sonucunda çatışma çıktı. Daha fazla can kaybının önüne geçilerek saldırgan etkisiz hale getirildi. Yaralılar hastaneye kaldırılırken saldırıda hayatını kaybedenlerin olduğu bilgisi var. Ölü sayısının artmasından korkuluyor. Sosyal medyaya yansıyan bazı vahşet dolu görüntüler de var sayın seyirciler. Silahlı terörist sınırda kurulmaya çalışılan sözde terör devletinin başı olan Elmuğdar'ın serbest bırakılmaması durumunda metropollerde daha büyük saldırıların olacağı konusunda tehditte bulundu. Ne istediniz bunca masumdan? Elmuğdar'ı istiyorsunuz öyle mi? Bir de boyun eğecekmişiz gibi bizi tehdit ediyorsunuz. Komutanım bunlar hala anlayamadılar mı ya? Bizim bir ölüp bin dirildiğimizi anlayamadılar mı hala? Bizi yıkamayacaklarını anlayamadılar mı hala bunlar ya? Ne zaman köklerini kurtacağız, o zaman anlayacaklar. Şehitlerimize Allah rahmet eylesin. Amin. Biz hemen sıradaki olası saldırıları engellemek için elimizden geleni yapacağız. Çalışmalara başlayacağız. Erdem albayım ben saldırganın kimliği tespit edilmiş mi bir bakayım. Bundan sonraki saldırıların önlenmesinde önemli olabilir. Tamamdır Ela. Derya. Ne işin var senin burada? Hastanede olman gerekmiyor mu? Öyle bir zamanda hastanede bekleyemezdim Erdem albayım. Görür görmez yanınızda olmak istedim.
Gel Derya gel. Ne iyi düşünmüşsün.